lilongwe kulinji kumzuzu mwanye tokulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kudi usaruga kulilabe nanga solora ledesi ya odija shirugu goju yena manji nanga kani zonyadi sasikulijani tikulandireni konse kumene mutitsatira kuchokera kuno ku Wailesi Times. Dzina langa ndi Elvis Owahawa ku programu yathu ya kulinji. Tili pano tikambirani nkhani zokhudza Constituency Development Fund CDF. Nkhani imeneyi chimene tikufuna khazikikepo pano ndichokhudza kuchedwa kwa boma popereka ndalama za chitukuko cha kubadira phungu. Kumbukirani kuti ndalama zimene tsopano zili pa 5 billion kwacha kuchoka pa 220 million kwacha. Ndefunso nkumati chikuchedwetsa nchani. Tikhaenda alendo osiyanasiyana mstudio muno komanso pa line pa tili ndi wanangu chafulumira mstudio muno. Wanangu mmawa abwino, tikulandeni programu yakulinji. Tathokoza kwambiri. Tilinso ndi Hadroti Mkandawire amene ndi mkulu wa bungwe lija la Malawi Local Government Association MAGA mwachidule. Amkandawire mmawa abwino, tikulandeni programu yakulinji. Mmawa abwino, ndathokoza kwambiri. Komanso tili ndi mmodzi wa omenyera ufulu wa anthu pa nkhani zosiyanasiyana amene akuchokera ku Center for Social Accountability and Transparency CSAT, Wire Kambwandira. Bambo Kambwandira mmawa abwino, tikulandeni ku programu ya kulinji. Tathokoza waho. Tikudikira kuti tilupikizane ndi Sylvester Yuba James Phungu wa Nkhotakota Central Constituency. Tikuyesayesa palaini pa koma khangati ma network amene akuvutavuta. Tiyambe ndi wanangwa nkhani imeneyi mwina nkumati kuchoka pa 220 million kufika pa 5 billion ena nkumati ndi manifesto ya DPP yet. Yeah. Cholinga chinali chani kukweza makobiri kufika pa 5 billion. Tiyambe motero. No, tikangoyang'ana mwina kungoyang'ana kuti za papepa achabe tikhoza kutsindika kuti zitukuko zimene zikufunika dziko muno madera osiyanasiyana kudzera mwina ma-councils ndi zochuluka kwambiri. Dziko lili ndi mavuto ambiri, misewu mwina phatikizapo kaya za ulimi chamoti zitukuko zosiyanasiyana zimene tikusowekera za umoyo za maphunziro. Ndiye mwina ndizoonadi kuti ndalama imene imagawidwa ku dera lililonse la phungu mbuyo omwe imene inali pa 200 million mwina sikanakwanitsa kuti ikwaniritse kufikira anthu onse ndi madzi abwino za ukhondo ka za umoyo. So poyikweza kuchoka pa 200 million kuifikisa pa 5 billion pa dera lililonse, cholinga chabe chinali choti mwina zinthu ambiri afikiridwe ndi chitukuko monga amene malamulo a dziko lino akufunira. Kuti aliyense pazikhala kufanana imene anthu tikupezera zinthu zosiyanasiyana zofunikira pa umoyo. So chinali chiganizo chabwino kuti ndalama ikwere mwinanso kumalawi kuno atayika kaya pa 20 billion ndithu ndizofunikira. Komano mwina khalekhaleni kwinako ndetione kuti kodi zitheka kapenayi. Hadroti Mkandawire mwina akungwa pozitsa Malawi. CDF imayenda bwanji, imagwira ntchito motani? Mkandawire mukundimva? Kumva komano mapetoko. Nimafunsa kuti CDF imagwira ntchito motani? Imayenda bwanji CDF? Just generally. Mwina mukati CDF imayenda bwanji na ndikufunsa ndalama zoti zimagwira ntchito motani zimayenda mundimvesetsa funso langa. Chifukwa mafunso onena kuti imayenda bwanji chifukwa apapa tikuyang'ana kwambiri yomwe chikuitcha kuti Reformed Constituency Development Fund muno yomwe ikutsena kwambiri ndi CDF yomwe anthu amayidziwa mbuyomo. Ndiye mukaenda kuti imagwira ntchito bwanji ikhala tundama zamba zakugwira ntchito ndi ndikhoza kuyakha zinthu omwe siti in the long context. Ndimafuna kuti system yake inachitidwa set yani. Komano mwina tinene kuti kodi Local Development Fund imakhala bwanji. Sauno kwa CDF yasanduka Local Development Fund. Chabwino.
chifukwa chakuti ndalama zonse zomwe boma linapereka mbuyomo kunali matumba ambirimbiri, kunali ndalama zokonzera zipatala timati health rehabilitation funds, komanso tinali ndi district development fund, kwakhala kuma mizinda ndi matawuni ankayitcha kuti infrastructure development fund. Kunalinso boho kapena kuti water infrastructure fund, ndi kunali CDF ija maidzo kwambiri ya mbuyo ija. Ndiye panopa zonse adazipanga collapse into one basket yomwe kuti reformed resource development fund. Mwana machidwe tingoti local development fund, komano ikuyang'ana kwambiri target kuti ndalama zigawide equally by every constitution. So local development fund kapena kuti ndalama zopita kuma consolo zachitukuko ndizonena kuti consolo ima ndalama pa kota kapena kuti pa miyezi itatu. Ane ndalama zija zimabwerera mchingerezi timati advance payment, kunena kuti mwina April kapena zikachedwa kwambiri mwina May, ndi kuti ndalama zikafika. Ndi zikafika amakhala kuti consolo ija mwina yambakale process ngamene tukalipa maona ndithu akupanga advertise ma contract kuita na ma contractors kuti alendere ntchito. Now kuti consolo ija ikhale ndi confidence kunena kuti tikhoza kulowa mu contractual obligation ndi awa, zimakhala bwino kunena kuti ndalama zibwere papa makhala zambiri zina zoti consolo singapange opanda ndalama za advance. So ndalama zibwera amalipira munthu chagwira ntchito pakafika level ina yache, muchingerezi amati technical terms amati certificate. Ndi kabwaso kota ina zimabwaso zina ndi apa zithandiza kuti malingana ndi mene ili apa manena kuti pakota constitution ilandire 1,250,000,000 of ngakhale kuti ndalama zinazo zimene zilibe ku district wide approach kapena kuti council wide approach project, komano mungo panga kuti matipesesane ndokuti pamene akuti mene zili pano ndikuti tikalekeza 5 billion zithandiza kuti pakota timene concession ilandire 1,450,000,000. Akamata makota awiri ndi 2.5 billion. Akamakasuta makota achifundo ndi 5 billion jamani yatheka. Komano nenda fotokozera masu kuti 5 billion kupita ku constituency papa ndalama zina ndizonena kuti zinapita kulebe agawe ngongoni. Kuchaka pa 5 billion pati zina zopita kuti zikakonze zinthu pa consolo pa central level pa headquarters pacha. Ndizo kaso pomwe. Komano mongolekeza ndi kuti consolo mene ndalama zina ndiye motero. Tabwino. Kutafika siku lero tikhuza kutsimikiza kuti olwani kwacha palibe consolo yalandirako ndalama za CDF mwina kupatula ndalama zomwe analandira less than 1 billion if I'm not mistaken, zinazo kuti akonzetsere makomiti ajana sanchidwa kuti adzionerera ndi kupanga kauniuni wa ntchito zimenezi ma constituency development committees. Ndi ndalama zomwe consolo zilize kuti zimene zimafunsa nayo sai tayamikire aunduna wadzachuma chifukwa wikapitayi mufotokoza kuti tinasanatsakani kufotokoza kuti tumiza ndalama pafupi close to 8 billion 7.something billion zonena kuti zambiri zamakhuzana ndi ndalama zimenezi. Yayamikeso kwambiri unduna umene wadzachuma maplani zachuma komanso decentralization chifukwa amaonesa kuti ali ndi chidi ndifuna kuona kuti CDF mene yende bwino chifukwa chito ziitike bwino and abanga ma updates kuma limi kuchilimika kupanga zosiyana kuti zibidile komanso just to put straight the record straight tauza Malawi kuti zomwe ma consult nalandira ndi ma figures kuna kuti mulandira ndalama zotere pa 7.9 billion ndalama mistake na manchuraja koma the actual money disbursement talibe consult utafika siwato yanda po ndama za chudwa zicho mwina wiki ukiroso kulo kumezi kabla tukuona kumezi Afrika ndiye mafanya jibile chituzi zimene kuti ndalama ma county ama consolo sizinafike sivon. Chabwino tipite kwa akambwandira idea yoyika ndalama zokwana 5 billion ku CDF munayilandira motani ngati a civil society mutayimva munaona kuti ndiyabwino mukotani. Mwina tikakamba nkhani ya ubwinoyo fotokoza kale azanga kandawire kunena kuti kumadera akumudzi kuli mavuto ochuluka kufunika ndithu titayika ku ndalama zochuluka kuti tikhale kuti tikuthana ndi mavuto amenewa komanso
tinaona kunena kuti zikugwirizana kwa nthunthuso ndi nkhani chatimakamba ya decentralization mphamvu ku anthu. Komano nditamva nambalayo ineyo ngati munthu nali ndi mafunso and lero lindi losangala kunena kuti mwina tikukambirana kwambiri takhazika pa nkhani imeneyi kwa takhala kukambirana nkhani imeneyi komano timakhazika kwambiri pa nkhani ya mwina kupezeka kwa phungu udindo wa phungu pa ndalama zimenezi. Ndiye lero lisitikukamba zimenezo ineyo ndinali ndi mafunso kunena kuti kodi boma ndalama zimenezi zichokera kuti kwacho nena kuti takhala tikudziwa kuyambira ndithu kalekale mpaka pano tutukambirana pano makhonsolo kunena kuti alandire ndalama zikumatenga nthawi miyezi 3 ena miyezi 4. Chikumavuta nchani mwina timalize kaye tikunena pano nthambi za boma zikutenga nthawi kunena kuti zilandire ndalama ena sanalandire kumene mwezi omwe wathawu tinaona boma linavutika kuti lilipire malipiro ndithu masalari. Nthawi ino muona kunena kuti ndi nthawi imene mabungwe ngati ADMAC amayenera kuti akhale pakalikiliki kugula timanga koma tikumva kumeneko kuti ADMAC ayipatse ndalama zikuvuta. Ndiye mwina popanda kufotokozera kubomako titha kungowayika mkamwa kunena kuti mwina ndalama kukuvuta kapena kuti kulibe ndalama kubomako. Ndiye kunena kuti tinene kuti constituency iliyonse ilandira 5 billion ahowa si ndalama ya masewera imeneyo. Uso kumati ndalama imeneyo ndipo nafusa poso pa radio yomweno kuti ndalama zimenezi zidzachokera kuti. Ndiye panova sindili odabwa kunena kuti muona tsopano kuti palowa ngati blame game. Ineyo ndikamaona ma statement amene akuchokera ku nduna wa zachuma komanso ku nduna wa maboma ang'ono khala ngati tsopano kukankhirana kunena kuti iyayi koma udindo opereka ndalama zimenezi si wathu ndi wayawo. Ndiye izizi zungooneka kunena kuti mwina panali excitement chabe mwina kungofuna kuwasangalatsa Amalawi kuti asangalale pa zinthu zonena kuti mwina sizingatheke. 5 billion ndiona ngati tikanayamba pang'ono mwina kuyambapo kaya ndi 1 billion. Ndiye kuti pang'ono pomafika mwina pa 5 years paja nkudzafika kuti afika pa 5 billion. Komano kungochoka ku 200 million kubwera ku 5 billion ndikuona ngati kuti ndizovutirapo kwambiri mmene afotokozera mkandawiremo ofika pano kuti palibe khonsolo imene alandira ndalama zimenezo. Ndipo ndinenenso pano kunena kuti ndalama zophunzitsira ma ADC ma VDC sizili mu ndalama za CDF zimene zija ndi ndalama zina zapadera. So mwina boma likanabwera poyera ngati pena pake pavuta afotokozere kunena kuti pavuta tikudziwa kunena kuti tikudutsa mu nyengo zovuta kwambiri pa nkhani ya zachuma komanso tikudziwa kunena kuti ngakhale mabungwe amene amatithandiza kumene pakanali pano nawonso akuvutika kwambiri. Ndiye mwina nkutheka kunena kuti zikuoneka kuti mwina tinadaliranso kunena kuti ena abwezi adzatigwira dzanja ndiye zimenezo sizikuchitika. So mwina ndimafuna ndiwe poteropo ahowa. Chabwino tipite kwa wanangwa kodi idea ya 5 billion inali andale chabe kunena kuti mchingerezi tamati populist state. Was it a populist idea kuti basi tingonena china chake chimene anthu atigomere kwambiri atombere manja tima kumawa DPP ndiye yabwera? Mwina sindingachotse kwambiri maganizo amenewo ngakhale kuti sindingachite kutsindika zinali choncho. Koma kungoganiza mwina akhoza kuona kuti mwina adi zinali choncho. Tisaiwale kuti kumene tichokera mu chisankho cha 2020 kunali chisankho chimene Amalawi ambiri mene ankavotera Tosa Alliance makamaka motsogozedwa ndi Malawi Congress Party komanso UDM. Kunali malonjezo ena ake osangalatsa otsekemera kwambiri pamaso pa anthu. Kunali malonjezo oti mati awa akakwaniritsidwa ndiye kuti Malawi asintha. So kutheka kuti mwinaso mene atipipi amakhala pasi nkumakonza ndondomeko ya zokopera anthu mu 2025 anayesetsanso kuti mwina tike china chake kuti chikangobwera pamenepa anthu achiona kuti ayi chinde chasintha nanga si mmene munali zambiri muli ngongole za azimayi ngongole za achinyamata
mamiliyoni atali amene aliyense amatakaona amatakuona kuti dziko lili kusuntha kuchoka apa kufika pena so sindinganeneretu kuti zimenezo mwina tikulakwitsa koma zikhoza kukhala chimodzi chachoona mbali inayi mwina nkhani ndimaona kuti yasongola bwinobwino makamaka amene alankhulira anzanga awiri kuti zikuoneka kuti awa anali malingaliro abwino koma tidawonjeza chifukwa ni mmene mukuonera ma statement akuchokera kwa nduna awa undunawo awa zikumaonekabe kuti apena pake pakulowa chali chifukwa nkhani iyi siyayitali ni nkhani yongotenga ndalama ukapereka anthu ayambe kugwira ntchito ngati mukota yoyamba imene ananena kuti mwina imafunika aliyense walandira 1 billion 251 zimenezozo zimene lati mwina pakali pano apatsidwa chifukwa zina zimene tikumva kuti ayi anthu aphunzire kaye aphunzire sangakwanitse kugwira 5 billion amene amaphunzira apadera pena kumafunsa kuti kodi kumakhansoko nde kuti kuli anthu osaphunzira ineyo ndikaona kuli anthu otali nda economics ya planning ya chani maudindo osiyana ama masters yawo kodi amene wasanduka mbuli oti sangakwanitse kugwiza 5 billion ali ndalama zimapezeka kale kumene kapena mwina kwangotsala mafumu kawo komanso mafumu onso alikonso mafumu ophunzira kwambiri so pena tiona ngati zinazi mwina ndizoona ati ndalama zochuluka zofunika ukadaulo apadera komano bwezi zonse panopa zitayamba kuyendako tabwino tipite kwa Sylvester James Ayuba nkhota kuti Central Constituency Member of Parliament. Ayuba, mawa bwino mwadzuka bwanji? tadzuka bwana wankulu mwadzuka bwanji? Tadzukanso ndithu nkhani tu ndi imeneyi tisadyedetsanepo pano. Inu nkhani ya 5 billion mutayimva munayilandira bwanji kuti ayi dera lilonse laphungulitsa ndira 5 billion? inali yosangalatsa kwa ine ngati munthu koma ndimene mosamala chifukwa pa nthawi imene takhala tikukondwerera kuti ndalama imeneyi ikhoza kusintha zinthu ngati aphungu ambiri amatitukwana kuti ndiye kuti tifuna tisidya ndalama timaba ndalama aphungu kapena anthu ifeyo ngati aphungu anthu ambiri amatitukwana anthu yes kuti mufuna mwakondwera mufuna muziba chanjani so zimakhala ngati kuti panali kuonerana ndi diso la nyeno kuti kusangalala kusikusangalala chitukuko kuti chibwera koma kusangalala kuti aphungu tiziba so tikamalankhulapo nthawi zambiri timakhala cautious kuti chifukwa tili mu society imene anthu ambiri samamvetsetsa zinthu ndiye zimavuta kwambiri you are prone to misinterpretation komano generally ndinali munthu wokondwa kuti timagwirizana ndi zimene ineyo ngati munthu ndakhala ndikuganiza zokhuza utsogoleri ndimakhulupirira kunena kuti ndalama zambiri zachitukuko zimene zipita directly ku madera kumene anthu amakhala osati zikhala kwambiri ku central government. Nthawi nake ndinakaphunzira nawo pang'ono za governance ku Denmark makamaka za decentralization andikumeneko chimene naona chakuti ngati ku Denmark maboma kapena kuti ma district ma council amatolera directly msonkho umene umakhala kumene koko mwachitsanzo kuno kumalawi ndikuti ilovo msonkho wakuchikwawo suzipita directly kuchikwawo district council supita so ku MRA Blantyre kunkhotakotaso msonkho wa ilovo umene imapanga kunkhotakota directly uzipita ku district council kumangoji kuja mahotelo shaja azipereka msonkho directly kumangoji district council nde nkhani ya accountability imeenda bwanji pamenepo kuti ngati imeenda bwino kwambiri chifukwa ma district council muja makhala ma monthly report osati so quarterly kwa monthly and every district council ili ndi holo ya ikulu imene ma community members amabwera kudzamverera and opereka msonkho amapanga attend to confirm kuti apereka ndalama izi mwezi uno so ntchito ya and akamaliza kupanga explain by law amene apange post within 1 hour pa internet pa page yawo to access tabwino. So ntchito ya central government imakhala kungopanga facilitate ma transfers for relief kumadera amene atolera zochepa yeah, so for example if say maboma ngati neno amene mwina ma sources awo ndochepekedwa
ndeye kuti apereka request through central government ndife kuno kuti shortfall yakuti so the central government iona kuti pamalipoti analandira amene atolera zochuluka ndi ndani alese yanchinji yanchinji apasakuona nzano mwakuti koma central government does not control money simakhala amene iliyonse because ku central government kulibe anthu kulibe chitukuko capital hill kumakhala ndani kulibe anthu pamene inabwera ndalama mabiliyoni yopita mmaconstituency zimakhwirizana ndi kaganizidwe kana kutenga amene zimakhalira kumene koko ndimaona ngati kuti we are going towards that direction ndiye panopa ndikuduleni panopa ndalama iyi kulibe simulandi kapena mwalandire ndatiuzani kaye inu apo mwalandira kapena yabwerako ina yake upula mundipa muliseruni kuna mwalandira kaka ndamaja kuti papepa lapoka simulandire kali konse wanu kwaja sinafike ingo pakokhala basi ulubaluba pakala bukuti bwaji ndalama mulibe okay ine muona kwanga ndimona kali tonse zimativuta ndipataonjeza zosatheka ndimona ngati boma likanangobwera poyera kuti guys izinthu zisitikwanitsa mmene tinalonjezera so we are going to scale down let's say to 3 billion anthu ayambe kalikonse kamene kangapezekeko anthu ayamba landira kamene koko wow zimene zikuchitika zimapeto ake tizoonera kuti phungu kapena anthu awerenga 5 years ya CDF koma ndalama imene ingadzabwere mwina ya 2 or 3 years so ngati monera pakumatika tinjira tofuna uchedwetsera ngati kuti akupanga madongosolo pamene tonse tikudziwa kuti nkhani si madongosolo oyayi nkhani ndikuti ndalamayo palibe makaso pogwira chifukwa simungapange dongosolo mpaka na chaka yayi mbo so ngati chaka ichi chatha kuti anthu akadzakhala kunena kuti tikumaliza zaka 5 kumalandira CDF ya zaka zitatu zaka ziwiri zinazo muzabasa inarias kuti atatowa mutemu ina kaya atsogoleri wina kaya atsogoleri omweyo koma mapungu ena muzabasa inarias ndosatheka so zikanakhala bwino kuti mwina akanapanga scale down ndakola kule timayang'ana ngati timaona ngati tipeza chonchi koma mmene zolikhalira mwina tashotera ndi mwakuti so tikufuna kuti tisitse tikumalenga ti parliament tikambirane tisitse let's scale down to less 3 billion limene zingakhalire realistically ndikuyamba kuyipereka ndalama imeneyo koma sakuti tizingopeza tichira tochedwetsera kuti anthu koza kale chakuti tikulemba kale ntchito basi akatusaka vacancy ka munthu othamangisa envelope kwa DC asulemba mu news CDF is work in progress tikulemba munthu otanyamula envelope mpaka mwana progress imene Chabwino, ndiye izi zikukhudzani bwanji pa constituency level kuti ndalamazo palibe ntchito zachi tikukusizi kuti impact ndiyo yakhala yotani so far? Impact ndiye kuli ndi pressure. Pande imene ida boma ida wina limene lina promise 5 billion pa pela kosese ndiye kuti anthu amayembekeza kuti ma 5 billion ajawo azifika noti kudusira mwa ife kumudusira kwa DC koma anthuwo amapanga claims zithu zawo kudusira mwa ife so tinauzidwa mu parliament yambira kuti debate tikapange maplani akachitukuko tinapanga maplani alefana panga submit andi maplani wa mapanga involve anthu akumudzi na actually mapanga identify yoka timenda mmudzi kulumufuna jani ya tinofuna kala vati pakuti tofuna ka bridge pakuti kulumufuna jani tofuna ka chipatala pakuti ndikuauza anthu aja ndalama yani ikubwera ndikupanga budget ya 5 billion ndikauza kuti izi ziyamba kumangidwa kapena ziyamba kubwera kani mu April kandicho so anthu aja boma sili kwa zase utalephera boma likungo jojo kompeni malonjezo kuti tipereka anthu jamamva pena mazo anthu pangani mapana achiti kuko anthu achano zimvera ndi pamapanga okhampala achiti kwati kopa boma sili kunena kuti ife tinakochita talephera zine zamsera MP so bani panthu amaona MP ndi anthu akukenya MP palambiri amene kuti mina sanamvera mawaire sikazikera pabzeti kuti zapati ambe andi pasamalista amene school fees alibe timene tikhozoleka so musidef momuja njipingira tingono ngati so mulima nkhani ya ma loan aja ngongole za business 100 million aja anthu baka submit maina tikukwenyedwa ma MP tachivona pera kupita kumudzi kukuvuta because
ngakhale kuti kungofotokozera anthu kuti ayi boma likutere anthu samamva zimenezo kuno ndi ku Malawi anthu ali patience anthu afuna kuti tinakambirana izi zili kuti so atiye wachipinjo kwambiri zosakhala bwino chabwino tibwereso kwa yenu posachedwa apa tipite kwa Harold Mkandawire. Kodi ku Malawi kuno ndalama zimene sizingapezekedi chifukwa ambiri konsisi zake kuoneka kuti mukunena kuti ndalama zokuona kuti palibe ngakhale aboma palibe pa program koma ku Malawi kuno ndalama zimene singapezeke 5 billion 209 constituency 5 billion singapezeke. Kodi ndalama zimachokera kuti ku Malawi Mkandawire? Chabwino mwina ndinene kuti from the economic perspective because this is an law nabangaso economics. So from the economic perspective mukayang'ana ndalama zokwete malolera ndiye mukachotsapo uja muchingerezi mati ma statutory obligations. Ma statutory obligations ndi masalary, ma pension, gratuity komanso ndi ma interest amene timabwera ngati ngongole ngati dziko. Ndiye mukayang'ana khala zosala zija zimakhala ndalama kuti mwina ndizocheperapo ndichifukwa sono kumabwera anthu otithandiza kumabwera kubwereka ndalama kuti titseke gapu imeneyi. Komano pachipese kamayamba pachaka boma limakhala ndi chamati ma key assumptions kunena kuti tikuona ngati kuti chaka chinocho chuma chikwera motere ndi chuma chakwera motere ndidzonena kuti titole misonkho yotere chifukwa kuti anthu ambiri akhauta akupanga ali productive capacity. Ndiye kuti mna tikozotola ndalama zochulukirapo kusiyana ndi mmene timatolera mwina zaka zambuyozo. Nchifukwa chake munaona kuti growth rate anayika pa 4.1. So ma assumptions amenazo akachitika mwina boma limakhauta ikazingalira kuti mwina expenditure ina yomwe limakhate dziko lino likupanga mwina lichepetsa uku limitesa uku. Now mukayang'ana kwambiri ma assumptions pomwe anapanga anadzayika sonena kuti sikuti ndalamazo tizikhala kuti zichokera ku kapena ngati mana kapena njani ngakhale kuti ndipera ma statement amazasintha kuti ayi ndidona amene ndipase ndalama zipeno zipazi kusintha ma statement komano mukayang'ana kwambiri amanena kuti ntchito zonse zomwe boma limagwira pa local level boma lisiya ndi ndalama zonse zija azipanga collapse into one. Ngati boma limamanga manyumba mafumu boma lisiya. Ngati boma limapereka ndalama zokuti amangire mzuzu civic center mabuilding asiya. Ngati boma limapereka ndalama za health rehabilitation funds asiya upanga. Ngati boma limapereka ndalama za DSDF asiya. Zose zija azipanga collapse into one. Ndese malingale watu kumwana ngati mwina from that perspective mwina because of cheka kuti zose ipatika zonkhetsa zikho zomafika matsina kamwe mafika amenewo komabe mena nakambea kambwadira from the economic perspective anthu adana dijikaipo kutengera ndi analysis amene apeka wambira kuti kodi chuma chathu timachipeza bwanji. Komano ndisiyeso kwa anafotokoza mzanga Honorable Ayuba James kunena kuti mwina tiko tsogoloku tiziyang'ananso kwambiri other sources kuti tikozopanga bwanji kuti mazotezi zamachitika faka siku yamba kunena kuti mwina ndalama zikuchedwa mwina pakada pano kuti zachitika kuti ili khale development fund yachedwa kupita. Koma mukayang'ana kwambiri maripoti amene timatulutsa mbuyo monsemu muona kuti ndalama za council zachedwa zimaonekabe kuti ma central government transfers pita ku local authorities amachedwa. Kodi mwina tingatani kubatula mwina njira yomwe Honorable Ayuba James afotokoza po imene ikhozokhala kuti maybe tisinthenso zina ndi zina koma immediately tikhoza kuti ndalama zina zokuti boma likhoza kusiyira ma council azigwiritsa ntchito chifukwa malamulo ndi ndondomeko alipo kale mchingerezi timati stated revenue. Mukapita ku schedule ya local government act komanso mu decentralization policy imafotokoza kuti ndalama zina zomwe council likhoza magwiritsa ntchito ndi stated revenue and anazimanga defined revenue tanthauza kuti ma toll fees ndalama zimagwira pa Kalinyeke ndi pachingeni toll gates fuel levy anafotokozanso vehicle registration fees industrial registration fees kunena kuti boma likatola malevy amenaja for ndalama zimene sikuti tsiku zimapangidwa agawane ndi ma council kunena kuti kupatula ndalama zomwe timadalira za misonkho za account number 1 zimabwera from MRA komanso mwina aka zomwe umalikhoza kubwereka from the banks. Izi zikhoza kukhaso kati malo hanging fruits
kupita kutsogolo kuti boma ziyang'ana khani ngati zimkhati zikuchepa nandifotokoza motero zikona tipitekayi kwa mtolankhani wathu Mphatso Mbang'ombe amene ali kudowa. Mphatso, mmawa bwino, udzuka bwa? Hello Mphatso, kundimva? Hello, ndikukuvani. Hello. Mmawa bwino Mphatso, ukumveka ndithu. Nkhani ndi imeneyo ya CDF kapena chitukuko cha thumba la chitukuko cha ndalama chakubadira aphungu. Zikudyedwa ndalama ndi nkhani yake. Ndete Matiya italankhula ndi anthu kudowa, umve maganizo awo. Chabwino, pano ndili ndi munthu mmodzi amene afuna ndithu ayikirepo mulomo nkhani yokhudza thumba limene la ndalama. Akulu, tanenani dzina lanu ndani? Ine dzina langa ndine George Nambazo. Chabwino, tadzimverera nkhani kukambidwa apa ndi nkhani yokhudza thumba la CDF. Ndimafuna ndimve kuchoka kwa inu kuti kodi mukuona kuti boma likulondola pa ndondomeko imene kuyendera pakadali pano? Ineyo maganizo anga ndikuona ngati sizikukhala bwino, chifukwa ife titamva kuti boma layika 5 billion kuthumba limeneli, aliyense anali wokondwa kuti zitukuko tsopano ziyamba kuoneka. Koma ndi mmene nkhani ikuyendera tsopano zikuoneka kuti yayamba mwina kupotoka, chifukwa monga mmene zikuonera pa ground palibe chanzeru chilichonse chimene chikuchitika. Ndi nkhawa nkumati kodi ndalama zimenezi zikabwera zipinduliradi Amalawi kapena zipindulira ndani? Chifukwa pano pamene tikuyankhula pano ndi mwezi wa Julayi, koma thumba la boma limayenera kuyamba mwina April, koma kuchoka April zafika pano palibe chanzeru chimene chikuoneka kuti ndipo. Ndefunso nkumati kodi ndalama imene ikabwera ichita chani? Chifukwa 5 billion imene tikuyiwerengera kuti ndi pachaka, nanga popeza mezi ina yadzapo kale panopa, ndiye ikabwera ndalama imene izalowa kodi mu chaka chinacho? Kodi ngati ingazalowe mu chaka chinacho, kodi ikazakumana ndi ndalama inayo ya chaka chinacho, kodi zizakhala bwanji, zizatha bwanji? So mutha kuona kuti zinthu zake zili complicated. Mukuona kuti kuchedwa kumeneku kukhudze bwanji miyoyo ya anthu amwina kuno kudowa komanso maboma ena onse mdziko lino la Malawi? Kuchedwa kumeneku kwatikhudza kapena kukhudza kwambiri miyoyo ya Malawi, chifukwa kuti chitukuko apa chachedwa kale, apa tachedwa. Ndiye pamene tachedwa chonchi soyenza zoti sizingayendenso, sizikuyenda kapena tero. Chabwino, ndi mmene ndachezera ndi mmodzi amene ndinampeza kuno kudowa. Mukhale ndi tsiku lopambana. Tayamika kwambiri Mphatso Mbang'ombe ameneyo kudowa. Tikhalenso posiyeda pali kulankhula ndi Blessings Tambala ku Machinga. Ndiye ngati mwina akundimva Blessing, titha kulankhula na Blessings. Ukundimva palaini pakapena? Amene ndithu sitinalumikizane naye bwinobwino. Tipite kwa Awire Kambwandira Assistant. Kambwandira, kodi ku Malawi kuno effectiveness ya Constituency Development Fund, thumba la ndalama limeneli la chitukuko chakubadira aphungu, limaoneka bwinobwino mbuyomu zakhala zikuyenda bwanji? Ka 800 million ka ili less than that, zimaoneka bwinobwino effectiveness yake? Akusola kwambiri actually ndiyambira pabwino. Ndimafuna choyambira ndine kuti ndalama ya thumba la CDF ndi misonkho ya Malawi. Amalawi akafusa mafuso tisadane nawo, chifukwa chonena kuti ndi misonkho yawo ndithu, ndi ufulu wawo ndithu kumafusa. And ina ananenapo ena kuti panali chikayiko, Malawi amanena kuti ndalama zimenezi ndi kuti aphungu azingodya. Izi zimabwera chifukwa chonena kuti ndalamazi zili ndi mbiri yachabe. Zili ndi mbiri yonena kuti alipo anthu aphungu ena ndithu amene ndalama zimenezi sanazigwiritse ntchito bwino, sizioneka bwinobwino kuti ndalamazi zikuyenda bwanji. Tivomereze kuti aliponso aphungu ena amene amayendetsa bwinobwino, zimayenda bwino, pamakhala transparency, koma kwakukulu ndithu muona kunena kuti aphungu ambiri ndalamazi sagwiritsa ntchito bwino. Ndikunena pano ku parliament ipo kuli report ndithu lina limene linatuluka, limene linafotokoza linapanga implicate ndithu aphungu okwana 20
kunena kuti sanagwiritse ntchito bwino ndalama zimenezi. Komano mwina ichocho chisakhale chifukwa chimene boma sili kuperekera ndalama. Ndimafunanso ndinene kunena kuti zina zimene anduna amaboma ang'ono akunena ndi zinthu zonena kuti mwina mukudziwa inu kuti project ija kunena kuti gested governance to enable service delivery. Project imene yathandiza zinthu zambiri m'makonsolo. Yathandiza kunena kuti makonsolo akhale ndi procurement officers, yathandizira kuti makonsolo akhale ndi ma internal auditors, yaika ma system onse ndi pena ndikumadabwa gested mweje kunena kuti kukumakambidwa kuti dashboard ku gested kujatu dashboard ilipo kale. Amanena kuti project management information system imene ma project onse amanena kuti azikhala pamene paja amalawa aziona koma zimene zija makonsolo kawiri timaona kuti amanyinyirika kuti apange. Ndiye simakufunikanso kuti pakhale system ina chimene chimafunikira kungotenga ndalamazo kupereka ziyambe kugwira ntchito. Mwina ndime pamenepo zikomo kwambiri. Tipite kwa Blessings Tambala mwachangu kumachinga. Blessings mmawa bwino azuka bwanji? Ine ndadzuka bwino mvisika madzuka bwanji. Tadzukanso bwalo ndilanu chitani kulinji kumene? Chabwino ndili ndi mmodzi mwa anthu amene makhala kuno kumachinga. Toyambirira mwina tikudziweni. Sinanga ndine Blessings Betule. Nkhani ikukambidwa pano program ya kulinji maimva nkhani ya ndondomeko ya TGF. Tatifotokozerani ngati mmodzi mwa Malawi nzika dziko lino. Mukuona kuti ndondomeko imene boma likulondola mmene ikuchitira poyendetsa ndondomeko ya TGF. Ngati nzika ya Malawi mmodzi mwakukhunzidwa ndi mmene dziko lino pali kuyendera tinodandaula ndi zomwe zikukhalira. Kozi zina ndi chiyembekezo kuti atachesa pa 200 million kufikisa pa 5 billion ndi ziyembekezuka kuti mwina zikuthandiza dziko lathu lino. Kumafika mpaka na siku lalero ndalama ija makastomu sinafike mbese angati nzika kuti ndalama imene yapanga staki pa kozi imeneka kuti siku ngati lalero kale kuti ndalama ija fika pa kanso yambe kutumikira kupanga zitukuko zimene tinayembekezera kuti ngati kudera tikhala tikukumanizana nazo. Chabwino obviously amenewo ndi mmodzi mwa anthu akuno kumachinga kufotokozapo maganizo awo ndithu. Blessings zachangu tithokoze kwambiri chifukwa chotigwirira line kumeneko kumachinga. Wanangwa anthu ambiri akuoneka kuti akudabwa kuti tsopano zikukhala bwanji amalawiwa ndalama sizikuoneka. Zikuwakhumudwitsa andi boma likuoneka kuti sili kubwera poyera. Tinayesayesa kuyankhula nawo boma ngati mwina just to ineyo ndinali ndi nthawi yofuna kuyankhula nawo makamaka kwenikweni kumene kukuchokera ntchito zimenezi ngati kunduna wa zachuma komanso kunduna wa zachuma konko kuli magulu awiri fa pali ena amene akuyimira chuma chenichenicho ndiye pali ena amene akuyimira kulimbikitsa mphamvu kuti zikhale kwa anthu decentralization pa Chingerezi. Koseko amaoneka kuti ndotangwanidwa sangathe kukhala nafe. Ndiye naona kuti ife tipitirirabe akazakhala kuti nthawi ali nayo azatipeza. Koma how bad is that kuti pali nkhani apo musafuna kuchita nawo? Big bad. It sends a wrong message. Mwina poti nangasi pali zifukwa zosiyana zimene munthu akhoza kukhalira kuti sangakhale nafe mwina ndiotangwanidwa pa zina zake. Komabe sizimakhala bwino ngati patakhala kuti mwina ndi chikonzero chabe cha mumtima chifukwa timachepetsa mwayi wa kuti anthu amve zenizeni. Ifeyo patokha tikamayitana anthu timakhala titavomereza kuti sindife akatswiri mu chilichonse tikuyenera tiyitane anthu amene ali ndi ukadaulo gawo limenelo kuti alongosole chindunji anthu amvetsetse. So ukapezeka mpata zimakhala zabwino kuti mwina anthu amvere chokera ndithu kwa eni yake. Chabwino. Hadrod Mkandawire nkhani ndi imeneyo ambiri mukuti ya ndalama zikuoneka kuti kulibe. Komano now how safe is ndalama zimezi za thumba chikuko cha kumadera aphungu in Malawi's context? Ndalama zimezi zimakhala safe andi kuti pakufunika ndondomeko zapadera pamene mena 5 billion imene ikudikirira kuti ifike mu constituency kuti ndalama zikhale zotetezeka. Muna ndifotokoza izi ndikusimikiza Malawi nena kuti sitingakane kwamba ivomere kuti unalibe ma capacity gaps
makhonsolo athu pakuti mapositions ena anena kuti sanali filled komanso accountability issues anali ndi ma-challenges izozo silingakane olo ku central government imapezekaso maonapo ndithu atogula fertilizer ku butchery ndamasokonekera ku central government kusikuti ndikulocal authorities kukhako my first ndingakane kuti we had challenges we had knowledge that and by and by takati kupanga address ndineso chinena kuti sikuti ndekuti kugwira ndalama mabiliyoni takhala kwayamba inde magini chimunekana khala ikuluko pang'ono koma sikuti ndekuti panopa tukamba pano makhonsolo ali complete zero in terms of project funds kuliso ndalama zina za donors makhonsolo angapo osati onse kumochepera amene akupanga manage ndalama za regional climate resilience program ya World Bank kuliso ndalama zina zomwe makhonsolo ngati ina kota komwe kuliona Bwayoba James Salima Baraka ndi Machinga ndalama ndithu mabiliyoni ngapo ta aiseda inaso panga manage ndalama za uchi program kuli ndi chilengedwe za EU zomwe they are managing directly with donor from the donor to the council posta chido apa tangomaliza umene project ya governance sustainable safe delivery GSID yomwe so amapanga fund World Bank ndetse kuti ndekuti kunalibe complete zero capacity kunena kuti ndekuti atanatu kubwe kumanga manage ndalama zomene tumina chithunzi timakana chino koma tivome kuti the magnitude of the money was huge and that was calling for proper cautious in terms of how we disperse the money before maybe addressing some regulatory issues that we agree. Issue nina kuti how safe are the money going to be and nina kuti as a country all of us have an obligation kuna kuti the money should be safe from the members of the council I mean council mafumu to members of the constituency development committee kumweso and to chairperson makumene kwa namika ndithu retired civil servant across the country chairperson nena kaya kuti civil servant accountability institutions and the civil society azanga inakambandira ndotero ali ndi gawo nena kuti we should make sure kuti we safeguard the resources so first of all this fear of safety of the money or accountability of resources I think we get ambali. Let's dispense the first quarter and see how it goes. Tabwino. Tipite tiyambe kutsiriza program nda Sylvester Ayuba James nkhani inu muitseka motani kumbali yano Sylvester James Ayuba pa nkhani ya kuchedwa kwa ndalama zimenezi. I think ndinganene zosiyana kwambiri ndizimene ndinayankhula poyamba zija ndina kuti wani kuchedwako kwayika pa mpani aphungu chifukwa amene akuyenera kuti aziyankha kwa anthu kuti zinthu zikuyendera pati tikatengera pa ma timelines kapena kuti ndondomeko ya nthawi imene zinthu zimenera kuchitika zambiri panopa zimene khatu zili mkati kuthenga kuti zachedwa andikuchedwako ndikuti inu zina tikudziwa kuti zinthu zingapo muno zimene sumapanga recover mwazina ndi nthawi ukayitaya basi kuchedwa kunozaonera kuti tidzakwanitsanso kubwerera mbuyo kuti tipange mapulani tikwanitse mapulani amene tinakoza kuti tikanakhala panga kufika lero so nthawi kutayika two aphungu timaoneka sungati anthu abodza wa anthu amene tinapangisa mapulaniwo anthu amene tinawuza kuti kubwera 5 billion tidzapanga izi ndeno zikanakhala bwino kuti boma libwere poyera kufotokozera usati ife koma kufotokozera anthu aja akumudzi aja kuti zinthu ngati zikuchitikabe imene tinakonzera zachedwa kambaka izi koma ngati sizichitika ndikunena kuti zativuta tisintha pang'ono ndipo ngati pali kusintha ngati pali poonekerato kuti akuluakulu zativuta akanabwera ku parliament mwachangu kuti ngati aphungu chifukwa budget ndi lamulo ndiye ngati mpaka tinekemo CDF 5 billion per constituency kuti imene angayisinthe kwa yekha angaso akuyeso mpalament moja kuti ngati ife tinapanga lamulo tilisinthenso lamulo monga mmene malamulo akutilolezera kupanga zimene zizi kungathandize zinthu zingapo one kuti pressure imene ilipo ichoke komanso mwina upangiro umene adpp sangaufune ngati aboma koma tingopasa waulere kunena kuti atazipanga mwachangu zikothandiza kuti anthu tivomereze mwachangu
kusiyana kuti zikapangidwa 2028 chisankho chayandikira anthu apena kuti simaona anthu amanama azakhala kuti zili fresh mu mtima mwa anthu tende zipange mwachangu zithepo tizipita itsogolo ngati dziko ngati zinthuzo sizikwaniritsidwa mmene zimalonjezedwera tibwere ku parliament tizisinthe kuti tipange mogwirizana ndi kuthekera kwathu pakali pano. Sylvester James Ayuba MP wa Nkhotakota Setu tathokoza kwambiri chifukwa chokhala nafe programu ya Kulinji. Wanangwa mwibaliza bwanji nkhani kumbali yanu? No, ndigwirizane nawo mwina anthu amene akunena kuti nthawi yakwana yoti boma lingobwera poyera titsindike pano kuti mfumu ya nzeru sitsamira kubodza komanso kanama sikuchedwa kucha. Miyambi yonseyi ndiyothandiza kwambiri kuti mwina tipopanga chiganizo chimene chikupita kugulu tizigwiritsa ntchito. Tikhoza zungulira koma ngati chilungamo chili choti ndalama palibepo chifukwa ndizomveka tikatengera numphawi imene tinawo kumalawi kuno tili ndi ngongole yopitirira ndalama zimene tingapange chaka chonse. So ndizochidziwikire kuti kapezedwe kathu ka ndalama ndikovuta ndiye kupeza njira zina mwachangu kusiyana mwina ndi kumangozungulira pamodzimodzi zimene zingatithandize kuti chitukuko chimene tikufuna chifikire kwa anthucho chifike ngakhale chitafika kaya modontha pang'ono mabola chifikeko kusiyana ndi kuti tizinena kuti makhaso muli anthu opanda nzeru amene akufunika chaka chonse ali mkalasi kuphunzira kugwiritsa ntchito 5 billion zezo mwina zizoona jobwero enatokoza kwambiri akambwandira inunso malizani nkhani kumbali yanu kuti kodi ziyende bwanji izi za kuchedwa kwa 5 billion kwacha ya CDF. Nachibeso kumaliza kwanga sikukhala kosiyana ndi azangawa komano kwathu kuli miyambi timanena kuti tafula munsewu tafula munjira katamamano ndiye kuti maganiza kunena kuti chifukwaso tinaona dzana ali aye mwalaye akubwera pachulu kunena kuti atolera ndalama zodutsa mwezi ndetu ngati ndalamazo zilipo angozitulutsa zigwire ntchito koma ngati ndalamazo kulibe ndiye kuti nkhani yake ndimene akunena azangayi ndimaona kunena kuti 5 billion ukhala ngati inabwera ena atane ife tizipereka 1 billion iwaja aliya ife tidzapereka 5 billion ndiye kuti izi zaoneka kuti nzosatheka tiyeni tingopanga zinthu zimene zingatheke motengera ndi mthumba mwathu ngati dziko. Titsirize kumaliza kwenikweni ndi a Harold Mkandawire nkhani ya lero imalizeni ndithu bambo. Zomwe kwambiri nanso ndigwirizane mwina ndi zina zomwe afotokoza anzanga kunena kuti makamaka Honorable Ayuba James nazafotokoza kuti zikupereka kwambiri pressure both members of the council komanso amene amayimira anthu ma MP pakuti amene amapereso council pakadali pano ndi ma councillors and there's a pressure because the people are expecting kuti kukhale development komanso mapeto kwake ndalama zingabwere kwezabwera mene anapanga budget tiyembekeze kuti consumption izativuta kupanga kumanage chifukwa tasani makota atatu ndiye kuti apapatiso kota chiwiri so kuzapezeka kuti ndalama akunena kuti makhonsolo akanika kugwiritsa ntchito ndalama kumwe ndalama zizabwera mochedwa foti namasizi mangobwera lero mangonyama kagula zinthu ngati mwe kwa zinthu gosa zosiyana pamakhala ndondomeko zake zimene zichitike ndalama zisinapangidwe dispense ndiye ndi red flag yoti ngati as a country izi zidziwireka kuti 5 billion ikadzabwera mwina kuzapezeka kuti wina akukanika absorb and mwina ndalamazo zapeza kuti zabwera wari ku central government ichichi we should put on the back of our minds. Tathokoza kwambiri nonse amene mnali nafe programu ya lero ya Kulinji ndi Elvis Sowahowa pitirizani kumvera Wailesi Times. Mwera nanga kwanu Kulinji kodi kuboma kuseri house Kulinji nanga tuta mwazuka bwaji Kulinji nanga atanzire dio kuburi yani Kulinji tikudalira ino Kulinji